Mae'n 2 blynedd ers i ni lansio ein strategaeth defnydd mewnol Cymraeg. Mae'n perthyn i ni i gyd. Rydyn ni wedi gosod seiliau cadarn wrth i ni roi'r strategaeth ar waith mwyn cyrraedd y nod o ddod yn sefydliad dwyieithog erbyn 2050. Dwi wrth fy modd yn rhannu gwybodaeth am y strategaeth gyda chif cyhoeddus eraill. A dwi'n annog sefydliadau i ystyried eu gweledigaeth nhw a gosod nod hir dymor a gyfer datblygu'r Gymraeg o fewn y gweithlu. Nethon ni ystyried beth oedd yn uchelgais briodol, o ystyried y cyd-destun gwleidyddol hefyd, ac o ystyried os o'n ni wir am wneud newid o fewn yn ffordd ni o weithio, roedd dwyieithrwydd yn angenreidiol. Felly dyma'r syniad yn datblygu o ganolbwyntio yn gyntaf o leia ar ddatblygu Cymraeg goddefgar. Hynny yw bod pawb yn gallu deall, ac falle na fydden nhw'n gyfforddus ym mhob sefyllfa'n siarad Cymraeg, bydden nhw yn deall beth fydde pobl eraill yn ei ddweud, fydde wedyn yn galluogi ni gael newid mawr yn y ffordd o weithio. Dewis i bobl i ddefnyddio'r Gymraeg petai nhw eisiau, dewis i bobl i ysgrifennu yn Gymraeg petai nhw eisiau. Ac yn y strategaeth, mae'n gosod y nod o ddod yn sefydliad gwirioneddol dwyieithog erbyn 2050. Mae e'n nod hir dymor, felly newid graddol dros amser, a mae'n mynd i gael ei weithredu mewn cylched o 5 mlynedd ar y tro. Dwi wedi dysgu Cymraeg ac i fod yn onest, byth wedi teimlo'n ddigon hyderus i ddefnyddio'r Cymraeg yn y swyddfa. Dwi'n falch iawn bod fi wedi cael y cyfle i weithio o ddydd i ddydd mewn tîm sy'n gweithio drwy gyfrwng y Gymraeg. Mae hwn wedi gwella sgiliau fi ac wedi cynyddu fy hyder. Fe lansion i'r strategaeth 2 blynedd yn ôl wrth i ni weithredu y bedair thema sy'n sail i'r strategaeth, felly arweinyddiaeth, hyfforddiant, recriwtio a thechnoleg. Felly nathon ni weithio gyda Microsoft i greu cyfleuster cyfieithu ar y pryd yn rhad ac am ddim, yn rhan o'r drwydded mas o'r bocs i bawb fedru i defnyddio. Erbyn heddiw mae'r fwyafrif o swyddogion digidol yn siarad Cymraeg, a mae ganddyn ni nifer fawr o swyddogion digidol ar draws y Llywodraeth. Be dyn ni'n neud o gweithio gyda'n gilydd yn defnyddio Microsoft Teams i rannu pethau rydyn ni'n ysgrifennu yn y Gymraeg a meddwl yn gwahanol am sut dyn ni'n defnyddio'r Cymraeg ar cyfryngau cymdeithasol. So ni eisiau datblygu sgiliau ni i dibynnu llai ar y gwasanaeth cyfieithu a drafftio pethau trwy gyfrwng y Gymraeg ein hun. Yeah, so we run all our channels bilingually. We know our audiences are there to follow us for our Welsh content. We have a very, a unique sort of gift in Wales that we do have this opportunity to think differently, to create differently. So we foster a kind of environment in our team, and hopefully that bleeds into other parts of the organisation where we're not just copying and pasting, we are thinking in Welsh, creating in Welsh, drafting in Welsh, learning from each other as we do it, and hopefully that comes across and reaches the, an audience who are there for our Welsh content. There's a kind of a fluidity to how we do it so that everyone's exposed to a little bit of Welsh, and if that's something that intrigues them a bit more or entices them a bit more, great, and hopefully it makes our sort of Welsh-speaking audience feel a little more included and welcome as well. Un peth sydd wedi gweithio'n dda i ni yw ailwampio y cynnig hyfforddiant i staff dros y 2 blynedd diwethaf. Mae e'n gynnig mwy eang, mae e'n fwy hyblyg na mae e wedi bod yn y gorffennol, a mae e wedi profi fod yn boblogaidd iawn ymysg yn staff. Dwi'n credu mae'r raglen yn pwysig iawn achos mae'n helpu pobl adeiladu eu Gymraeg, mae'n ffordd i cyrraedd pobl newydd, a nawr dwi yn sefyllfa lle fi moyn wneud yr un peth, fi moyn helpu pobl sy'n dechrau dysgu Cymraeg. Eleni dwi wedi cyfrestru i wneud y tystysgrif sgiliau iaith, sef cymhwyster sy'n dangos bod ti'n gallu defnyddio Cymraeg yn y gweithle.
Felly, un arall wrth themau, ni'n canolbwyntio arno yn ystod 5 mlynedd gyntaf strategaeth yw recriwtio. I ni'n gwybod dros amser bydd angen recriwtio rhagor o siaradwyr Cymraeg i'r sefydliad, ac i ni'n edrych ar y ffordd i ni'n disgrifio yr angen am sgiliau Cymraeg yn deunydd recriwtio ni. Mae mwy o bobl sy'n ddi-Gymraeg yn clywed y Gymraeg ac yn gweld bod y Gymraeg yn beth sy'n cael ei defnyddio go iawn. Felly, dwi'n meddwl bod hwnna ond yn beth da. Felly, o ran arweinyddiaeth, i ni'n canolbwyntio ar yr uwch gwasanaeth sifil a'n uwch arweinwyr ni, ac i ni eisiau iddyn nhw ddangos esiampl o ran defnyddio'r Gymraeg a prif ffrydio'r Gymraeg go iawn. Mae'r prif weinidog ar ysgrifennydd parhaol yn arwain ar hynny yn ei defnydd cyson nhw o'r iaith. Mae pethau ymarferol allwn ni wneud. Prif weinidog yn y Senedd, wrth gwrs, ar ysgrifennydd parhaol pan mae e'n cwrdd â ni fel staff hefyd. Fy Cymraeg wedi newid fy mywyd, a sa'n gallu dychmygu fy mywyd fi nawr heb yr iaith Gymraeg. Mae'n rhywbeth arbennig.